Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajirpiklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Arnisi apharman Kangchilangso pen Hornatpi alangsun along an trekking tour asai kedengpon. Bithilangso Youth Club atum pen paturpiponsi Aru achiklo niphai 24 arni Kangchilangso pen Hornatpi alangsun along an arnisi apharman trekking tour asai kedengpon. Bithilangso Youth Club ahin pen paturpiponsi arnisi apharman Kangchilangso pen Hornatpi alangsun along an trekking tour asai dengponlo. Labangso asai kedengpon along adohi sarpo aman pen nangkachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council Tourist Board Chairman Dhorom Sing Kro, Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti, lapen aparta kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi labangso Kangchilangso pen Hornatpi alangsun along an trekking tour asai kedengpon along ingsamjin pen pachunpon longlo pusi birta nangpali. Halapu Ritesh Enghi pen kachethandun ke Bithilangso Youth Club atum lapuson asai kedengpon thek apot chorolo lapente lapuson lapu-an sose kepachethangpon thuji aphan la-an sose keklem chepadukpon thu nangjilang lapente kopi ason ma kebisilang sitame alangli ahin pen kaiketa alanglitum along cherapdunverji pusi pherangke athengno lamchak chipidunlo. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. Pini Hornatpi trekking, dak Bithilangso Youth Club alanglitum si organize, alanglitum Diphu pen Karbi Anglong Sports Gym section along, Diphu atum pen pini nelitum aphan nangchepha pen nelitum dak an kevang ning arong, ahokpetlo ladak Hornatpi alangsun kemesen lapen menang an akorte ingjir atum ta non nelitum kevang pen nelitum chethan dam, chimung dam, pulote menang an kevangji atum aning kehang doji, lasi Bithilangso Youth Club atum aphan neli ahin pen alanglitum aphan kopisi ke support dun nangji ma nelitum support dunpo, lasi dak Bithilangso Youth Club along erong vet kali, dak Kangchilangso Rongbe Rongphar an dak youth atum alanglitum si mesen akam si thekpon longlo, lasi kevangji arni sitame neli ahin pen un-an abangke cherap chetudunpo pusi neli alanglitum aphan lamchak. Ladak Hornat alangsun an kevang Bithilangso Youth Club pen kedengpon, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism EM akehai lapen Karbi Anglong Sports along gym keklembom akorte atum sitame alanglitum ladak Hornat alangsun along trekking laso aphuthak along alanglitum dak kedo kelang sitame, mate alanglitum ladak alangsun along sitame nangpaledun. Lapen bangso alangsun kiri kiri si alanglitum sitame dak kelang pen aning islam kilo pen alanglitum sitame, nelitum athengno sitame alanglitum paledun. Lasi alanglitum aphan sitame la Bithilangso Youth Club lason kedeng thek apot neli ahin pen sitame alanglitum aphan kaike ma sitame laso asai kedengverji apot neli alanglitum aphan kaike sitame Hornat alangsun arnam lapen Kangchilangso arnam aphan sitame alanglitum aphan ahirjume pasidunver nang pusi neli ahin pen sitame alanglitum aphan ning kidun palo. Nilip keparlo mate Bhitor Koliani along All Assam Thengal Kachari Organization, AATKO atum pen kachoro kepajirpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Thengar arong along All Assam Thengar Kachari Organization mate Karbi Anglong District Committee amaiphu Mr. Jitupon Thengal atum pen paturpiponsi Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen chenglok KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin atum aphan kachoro pajirpon. Tangte angton pen kachoro alamthe alanglitum pen le arjupon sinang. Nilip Chokihola pen Harbamon Rongpi, camera person Longlias Terang report, North East Today News. Rajen Bora, মই আমাৰ সদৌ অসম ঠেঙাল কছাৰী কাৰ্বি আংলং জিলাৰ প্ৰাক্তন সভাপতি, আছাম জনগোষ্ঠীৰ জনজাতীয় প্ৰমাণ পত্ৰখন পাবৰ কাৰণে আমাৰ কিছু অসুবিধা হৈ আছিলে। যিটো পৰ্টেল আছিলে, পৰ্টেলত আমাৰ সেই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আমাৰ ঠেঙালসকলৰ তাত মানে উল্লেখিত নাছিলে আমাৰ জনজাতি বুলি। সেয়েহে আমি এই ক্ষেত্ৰত বহুত আজি দুবছৰ ধৰি আমি বহুত ধৰণৰ কষ্টৰে আমি ডিফু DC office, Guwahati, CM বা আমাৰ MLA আৰু আমি আমাৰ ৰণোজ পেগু ছাৰ, শিক্ষামন্ত্ৰী তথা জনজাতীয় উন্নয়ন মন্ত্ৰী, তেখেতলোকৰ লগতো বহুত আলাপ আলোচনা কৰি এই বিষয়ত আমি আমাৰ সমাধানৰ কাৰণে কেনেকৈ আমাৰ চাৰ্টিফিকেটখন আমি পোৱা হ'ব, সেইটো কাৰণে বহুত ধৰণৰ তেখেতলোকৰ লগত আমি লগ কৰি আলাপ আলোচনা কৰিলোঁ। শেষত গৈ আমি যেতিয়া আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ তথা মুখ্যমন্ত্ৰী আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰক লগ কৰি তেখেতৰ পৰা আমি যিহেতু আমি এই আমাৰ ইমান দিনৰ কষ্ট সাধ্যত আমি তেখেতৰ দ্বাৰাই বা তেখেতে আমাক যিখিনি মৰম কৰিলে, সেই মৰমৰ কাৰণে আমি আজি এই চাৰ্টিফিকেটখন পাবৰ কাৰণে সক্ষম হ'লোঁ। সেয়েহে আমি সকলোৱে আজি উৎফুল্লিত আৰু ভৱিষ্যতলৈও যাতে আমি আমাৰ গোষ্ঠীটোক, আমাৰ জনগোষ্ঠীটোক এইদৰে আমি আগুৱাই নিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আৰু লগতে যিসকলে আমাক এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ CM বা আমাৰ MLA বা আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ বা অন্যান্য সংগঠন, যিটো HPSC আমাৰ সংগঠনৰ লাইচেন্স ডাঙৰীয়া, তেখেত লাইচেন্স ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলেও আমাক বহুত সহায় কৰিলে, বা আমাৰ কেন্দ্ৰ কমিটিৰ যিসকল সভাপতি, সম্পাদক, তেখেতলোকেও আমাক এই ক্ষেত্ৰত সহায় কৰিলে। গতিকে সকলোলৈকে মোৰ ধন্যবাদ থাকিল। আৰু এইদৰে যাতে আমি ভৱিষ্যতলৈও আমাৰ জনগোষ্ঠীটোক আগুৱাই নিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আশা ৰাখি মোৰ ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। নাম শ্ৰী জিতুপন ঠেঙাল, মই সদৌ অসম ঠেঙাল কছাৰী সংগঠনৰ মই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সভাপতি হয়। আজি আমাৰ দুবছৰীয়া এটা দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা হৈ আছিলে আমাৰ জাতি যি প্ৰমাণ পত্ৰ, কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট। আজি যোৱা 17 এপ্ৰিলত আমি চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰক এখন মেমৰেণ্ডাম বা স্মাৰক পত্ৰ দিছিলোঁ। সেই স্মাৰক পত্ৰ ভিত্তি কৰি আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰে আমাৰ যি আমাৰ দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা, দুবছৰীয়া সমস্যা, সেই সমস্যাটো খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে আমাৰ সমাধা হ'ল। সেইকাৰণে আজি আমি সদৌ ঠেঙাল কছাৰী সংগঠনৰ তৰফৰ পৰা chief minister sir doctor Himanta Biswa Sarma আৰু আমাৰ CEM Karbi Anglong Autonomous Council doctor Tuliram Ronghang আৰু আমাৰ deputy speaker doctor Numal Momin ছাৰ, তেখেত হৈছে বোকাজান সমষ্টিৰ বিধায়ক, আৰু আমাৰ HPCFৰ চেয়াৰমেন লাইচেন ইংলেং ডাঙৰীয়া, তেখেত হৈছে হিলছ পিপুল কালচাৰেল ফৰামৰ চেয়াৰমেন হয়, আৰু তেখেতৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হৈছে ধীৰাজ ডিপুচা, টংথাং টৌথাং আৰু ফেনফিগাৰ ৰেংমা, আৰু লগতে আমাৰ সদৌ অসম ঠেঙাল কছাৰী যি সদৌ অসমত আমাৰ ঠেঙাল কছাৰী সংগঠন আছে, তেখেতৰ সভাপতি আছে, তেখেতৰ নামটো হৈছে মাইনা মাধৱ কছাৰী আৰু ৰিপুণ শইকীয়া দেৱ আৰু লগতে দেৱৰ্ষি নেওগ। তেখেতসকলক সকলোকে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ঠেঙাল কছাৰী অৰ্গেনাইজেশ্যনে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কাৰণ তেখেতসকলৰ যি সমূহীয়া প্ৰচেষ্টাত আজি আমাৰ দুবছৰীয়া যি কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটৰ সমস্যা, ST চাৰ্টিফিকেটৰ সমস্যা আজি আমাৰ খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে সমাধা কৰি দিয়াৰ বাবে মই অন্তৰৰ পৰা হাতযোৰ কৰি তেখেতসকলক পুনৰবাৰ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Tangte pini abirta ke la-ansi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.